Snimao kako letiš Jošan, ha? Koga? Njega. Snimaš nama reći. Znamo što imaš reći? Ne može tako, moja sam pulec reći nešto. Ovo ide na YouTube. Alo Šabani, Juicy opet tu za vas, MC broj 1, došli ste na čas. Ulozi su veliki, cifra se povećava, ne znate gdje se ono su pršti bela mečava. Da nam snimao. Sad svi vole redaljku, miran sam za učim, izvadio sam peceljku, ne znate o čemu da pišete rime, idite na spavanje, u glavi vam je moje ime. Jednom za keca, drugi put za devetku, treći put za devetku, ćemo si začno! Bosna, Portugal, pare su moje. Dobili smo